ทีมการทำงานไปดูเรื่องของงานอนุรักษ์โบราณสถานนะครับจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์โบราณสถานวัดชัยพฤกษารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยคุณโจเซฟีนดิลาริโอนะครับนักอนุรักษ์จากประเทศอิตาลีซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์ของโครงการที่วัดชัยพฤกษารามนี้นะครับโดยมีคุณนัทธิดาวณิชยาลัยเป็นผู้แปลนะครับเรียนเชิญครับคุณSo first of all, we want to thank the Conservation Science Division of the Fine Art Department to invite us and that collaborate with our project very closely, supporting all scientific aspects of our work, advising and choice of materials and analysis to be undertaken. And we thank the Department of Chemistry of Faculty of Science toฬาลงกร University. Thank you. สวัสดีค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกลุ่มอนุรักษ์กลุ่มวิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์สำนักพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่ได้ร่วมทำงานกับเรากับโครงการของเราอย่างใกล้ชิดนะคะได้ให้การสนับสนุนด้านงานวิทยาศาสตร์แล้วก็ให้คำแนะนำในเรื่องการเลือกใช้วัสดุและงานวิจัยงานวิเคราะห์ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณภาควิชาเคมีนะคะคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยค่ะSo the Taiwan project, we start with a quick overall to explain how the project started. So since 2011, the devastating flooding at Bachai initiated collaboration between the Fine Arts Department of Thailand and U.S. government to invite World Monument Fund to assist the government in the mitigation of further flood damage and materials deterioration. ค่ะโครงการวัดชัยวัฒนารามอนุรักษ์วัดชัยวัฒนารามค่ะก็เกิดขึ้นหลังจากมหาอุทกภัยในปี 2554 ที่สร้างความเสียหายให้กับวัดนะคะก็ทางกรมศิลปากรได้เชิญ World Monument Fund หรือกองทุนโบราณสถานโลกเข้ามานะคะเพื่อช่วยเหลือในการหาวิธีบรรเทาความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะแล้วก็ดูเรื่องความเสียหายของวัสดุค่ะ So the Vajravatanaram project received Ambassador Fund for Cultural Preservation grants through the U.S. Embassy in Thailand, and WMF at its own initiative raised additional funding through the Robert Wilson Challenge grants, a private philanthropic endeavor to bolster and expand the agenda of intervention. โครงการอนุรักษ์วัดชัยวัฒนารามก็ได้เงินสนับสนุนจากกองทุนเอกอัครราชทูตเพื่อการอนุรักษ์ทางด้านวัฒนธรรมผ่านทางสถานทูตสหรัฐในประเทศไทยนะคะและนอกจากนี้ทาง World Monument Fund ก็ได้ระดมทุนเพิ่มเติมจากทาง Robert Wilson Challenge ที่เป็นเหมือนโครงการทางภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุนในด้านการอนุรักษ์ค่ะ So this one photo of that moment, and so at that point the Fine Art Department and WMF mapped some objective towards safeguarding Bachai through 4 principal activities. ก็การร่วมมือกันระหว่างกรมศิลปากรกับ World Monument Fund นะคะก็ได้วางวัตถุประสงค์ของการที่เพื่อที่จะอนุรักษ์วัดชัยไว้4 ข้อค่ะ So the one, design and reconstruction of the south flood barrier, that was one urgent matter in that moment, updated base documentation on existing condition, a flood and drainage master plan, and a pilot conservation program with a capacity building component for Fine Art Department staff. So this, the 4th point is what we will talk about today. ค่ะแล้วก็4 ข้อที่จะพูดถึงวันนี้นะคะก็คือ 1.
เป็นการออกแบบแล้วก็สร้างกำแพงกั้นน้ำทางทิศใต้ของวัดนะคะแล้วก็การอัปเดตฐานข้อมูลของการบันทึกข้อมูลของวัดเกี่ยวกับเรื่องสภาพปัจจุบันของวัดของวัสดุในวัดแล้วก็เป็นแผนแม่บทสำหรับการป้องกันน้ำท่วมแล้วก็ระบบระบายน้ำภายในวัดแล้วก็มีโครงการอนุรักษ์นำร่องค่ะที่พ่วงมาด้วยการความพยายามที่จะสร้างศักยภาพให้กับทางบุคลากรของกรมศิลปากรด้วยค่ะ So toward the fourth activity of conservation, the fourth activity of conservation, groundwork was laid through 3 phases of preparatory studies that each featured aspect of studies and analysis. So an initial need assessment, material testing, and after consideration of a number of factors, a condition assessment for a pilot project at Meru C3 and C4 and their connected gathering. ค่ะแล้วก็เพื่อการทำงานในข้อ 4 ที่กล่าวไปในสไลด์ที่แล้วนะคะก็ได้เริ่มต้นเริ่มพื้นฐานการทำงานผ่านการศึกษาการวิจัย3ขั้นด้วยกันนะคะซึ่งเป็นทั้งการศึกษาแล้วก็การวิเคราะห์ค่ะก็ได้แก่การประเมินความจำเป็นในเบื้องต้นอย่างแรกแล้วก็การทดสอบทางด้านวัสดุซึ่งหลังจากพิจารณาปัจจัยต่างๆแล้วก็นำไปสู่การประเมินสภาพของวัสดุที่วัดนะคะเพื่อนำไปทำเป็นโครงการอนุรักษ์น้ำร่องที่เมนูหมายเลข 3 หมายเลข 4 แล้วก็ระเบียงคดที่เชื่อมระหว่าง2เมนูค่ะ Here is the beautiful monastery, and this is during the rising of scaffolding in C3, where we started, the pilot project is starting in C3, one of the 8 merus surrounding the main prang of the monastery. So in consultation with the Fine Art Department, the merus pilot conservation project was designed enhancing staff capabilities, not just at Bachai and Ayutthaya, but throughout this national network was an important Fine Art Department objective. Among its significant features are 6 capacity building modules for the Fine Art Department professional staff network, including regional and central offices. ค่ะแล้วก็ในการหารือร่วมกับกรมศิลปากรนะคะเราก็ได้วางแผนจัดทำโครงการอนุรักษ์นำร่องที่วัดชัยวนารามที่เมรุของวัดนะคะแล้วก็เป้าหมายจุดประสงค์ของกรมศิลปากรที่สำคัญก็คือไม่ใช่แค่การเพิ่มพูนความรู้ความสามารถของเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรที่ทำงานที่วัดชัยและในอยุธยาเท่านั้นแต่ว่าเป็นบุคลากรทั่วประเทศเลยค่ะแล้วก็หนึ่งในความพยายามนี้ก็คือการจัดทำเป็นรายวิชาเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับบุคลากรของกรมศิลปากรระดับผู้ชำนาญการที่มาทั้งจากภาคทั้งส่วนกลางและท้องถิ่นค่ะ So the cost and administrative efforts shared by the Fine Art Department and WMF partnership combined formal classroom, lectures and presentation, field exercises and on-site visit to Bachai and other associated venues. The topic of the workshops has been chosen by the Fine Art Department and WMF according to specific need for Bachai. So the workshop has been chosen according to the kind of material and constituent material and artifact that we have in Bachai. ค่ะก็การอบรมปฏิบัติฝึกอบรมปฏิบัติในครั้งนี้นะคะก็มีทั้งการบรรยายในห้องเรียนหรือการนำเสนอในเหมือนเป็นการบรรยายในห้องค่ะแล้วก็มีการฝึกปฏิบัติภาคสนามหรือว่าการออกไปภาคสนามที่วัดชัยแล้วก็สถานที่อื่นที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็หัวข้อของการอบรมปฏิบัติเนี่ยก็เป็นการตกลงเรื่องร่วมกันระหว่างกรมศิลปากรกับทางโวเวนส์วันที่ตัดสินอยู่บนเกณฑ์ความจำเป็นของข้อจำเป็นของที่วัดชัยวนารามว่าเรามีวัสดุอะไรควรจะจัดการอบรมหัวข้อไหนคะ So through the workshops,
was for the fine art department and the WMF a way to deepen some set of problems in terms of conservation and in terms of degradation pattern that we found. So it was a way to face each specific problem. ค่ะก็การฝึกอบรมนะคะก็เหมือนเราไปดูเรื่องการเสริมสภาพของวัสดุแล้วก็คือหัวข้อในการอบรมก็เพื่อเหมือนหาวิธีที่จะจัดการกับปัญหาที่เราพบที่วัดชัยวัฒนารามค่ะ So, for example, with the workshop we faced the first workshop was for animal infestation in archaeological sites. So an expert has been invited to discuss with us the different possibility to reduce, in the case of Achai, we talk about birds. As you know, the presence of birds in somehow affect and start some process of degradation of the materials. ค่ะก็ยกตัวอย่างนะคะหัวข้อแรกของแต่ละรูปก็จะเป็นเรื่องการทำรังหรือการรบกวนของสัตว์ในโบราณสถานนะคะก็เราก็พยายามหาแล้วก็ทดลองหลายๆวิธีที่จะลดจำนวนของสัตว์ที่มารบกวนในโบราณสถานอย่างเช่นนกไม่ว่าจะเป็นนกพิราบนกเอี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นกเหล่านี้ค่ะมันก็มีส่วนในการก่อให้เกิดความเสียหายทางด้านวัสดุของวัดค่ะ Then the other workshop were, for example, on brick conservation, then biogrowth, so how to face the problem of biogrowth that, as you saw in Bachai and in general in Southeast Asia, is a big issue. So we invited an expert that is to try to explore different way to face and solve the problem of the biogrowth through eco-friendly material like essential oil. Then there was a workshop on the conservation of lacquer and decorative surfaces as the interior of the Meru. We have some wood ceiling, lacquered wood ceiling. We have a Buddha image statue, lacquered, and in the past gilded. And so on. ค่ะนอกจากนี้หัวข้อก็จะมีเช่นการอนุรักษ์อิฐหรือว่าการกำจัดจุลชีพนะคะซึ่งเป็นปัญหาที่พบทั้งในวัดชัยแล้วก็โบราณสถานที่อื่นทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเราก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะเข้ามาเพื่อทดลองหาวิธีต่างๆที่จะมาจัดการกับปัญหาเหล่านี้โดยพยายามเลือกใช้วิธีที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะนอกจากนี้ก็ยังจะมีเรื่องการดูแลพื้นผิวหรือว่าพื้นผิวประดับภายในเมรุที่จะอยู่บนพระพุทธรูปหรือว่าฝ้าเพดานไม้ของเราค่ะ So an outgrowth of the workshops is the WMF support for fine art departmental initiatives that align with and support the overall partnership conservation process at Bachai. ผลที่ได้ของการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะก็คือการที่ World Wilderness Fund หรือกองทุนประสานโลกได้สนับสนุนแผนงานของฝ่ายต่างๆภายในกรมศิลปากรที่เป็นแผนงานที่ทั้งสอดคล้องแล้วก็สนับสนุนกระบวนการอนุรักษ์ของวัดชัยในภาพรวมด้วยค่ะ So, as an example, beside the preliminary diagnostic steps provided by WMF, the Fine Art Department Conservation Science Division at the National Museum of Thailand began research and testing of new techniques for cleaning biogrowth from stucco surfaces. Similar assistance is expected for the conservation of brickwork and decorative surfaces for Fine Art Department technicians and conservators. ยกตัวอย่างนะคะก็ทางกลุ่มวิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์ของทางพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะก็ได้เข้ามาทำงานวิจัยแล้วก็ทดลองเทคนิคใหม่ๆในการกำจัดจุลชีพบนพื้นผิวปูนนะคะเช่นการใช้น้ำมันหอมระเหยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะแล้วก็หวังคาดว่าจะได้รับความช่วยเหลือในลักษณะเช่นนี้จากหน่วยงานอื่นๆของกรมศิลปากรเช่นกันเช่นในการอนุรักษ์อิฐหรือว่างานอนุรักษ์พื้นผิวประดับค่ะ
So the conservation science division, led by Kun Sané, they implemented a research on the use of essential oil to face, contrast the problem of the biogrowth in general on the surfaces. And so in Dhat Chai, they monitored an area of the surface, of the stucco surface for a certain time, so to monitor different behavior of different kind of biocide from the traditional one to the essential oil-based one. ค่ะก็ในรูปนะคะก็เป็นงานทดลองของทางกลุ่มวิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์นะคะที่ได้เข้ามาทดสอบในพื้นที่จริงของเมรูวัดนะคะก็ได้ใช้วิธีการต่างๆในการทำความสะอาดจุลชีพแล้วก็ได้มาติดตามผลในพื้นที่นะคะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างค่ะ So principles for pilot project conservation at Meru C3 and C4 and their connected gallery. The project objectives. So for the fine art department, through a pilot project at Meru C3 and C4 and their connecting gallery, create standards for material and guidelines for conservation methods for Dhat Chaiwa Thanarama. Means that from this pilot project, the methods outlined should be in somehow possible to be replicated on the other Merus. Of course, as we know, each site, each place, each Meru also has different needs, but in general, a general guideline should be established. ก็วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะอย่างแรกเลยก็คือเป็นการสร้างมาตรฐานสำหรับเรื่องวัสดุและแนวทางการปฏิบัติในการวิธีอนุรักษ์วัดชัยวัฒนารามโดยเริ่มที่เป็นโครงการนำร่องที่เป็นเมรุหมายเลข3หมายเลข4แล้วก็ระเบียงคดนะคะก็จริงๆเมรุที่วัดชัยก็จะมีทั้งหมด8เมรุใช่ไหมคะมันก็จะมีความคล้ายคลึงกันในแง่ของสภาพต่างๆแต่ว่าก็แต่ละเมนูก็อาจจะมีปัญหาเฉพาะของแต่ละที่ต่างไปแต่ว่าโดยรวมก็จะเป็นอย่างเดียวกันก็พยายามจะสร้างมาตรฐานในแง่นี้ค่ะ So preserve other objectives, preserve the site as an archaeological ruin, slowing the degradation process through conservation intervention. ข้อ2ก็คือเป็นการอนุรักษ์วัดชัยวัฒนารามในฐานะเป็นโบราณสถานนะคะแล้วก็พยายามที่จะชะลอกระบวนการเสื่อมสภาพด้วยวิธีการอนุรักษ์ต่างๆค่ะ The Dhat Chaiwa Thanarama experience should build the local capacity to undertake a project following international standards in the conservation of historic buildings. And through the pilot project experience, define a system of intervention that can be replicated at the other 7 Meru in a professional and efficient manner. ก็ข้อ3โครงการอนุรักษ์วัดชัยก็ควรที่จะสร้างศักยภาพในท้องที่นะคะเพื่อที่จะได้ทำงานอนุรักษ์โครงการอนุรักษ์ในแบบที่ตามมาตรฐานของระดับสากลนะคะแล้วก็ข้อ4ก็คือด้วยโครงการอนุรักษ์แบบนำร่องนี้ก็พยายามที่จะกำหนดวิธีการในการอนุรักษ์ที่จะนำไปใช้ในกับเมนูอื่นที่ปฏิบัติซ้ำกับเมนูอื่นได้ด้วยค่ะ So the philosophy of intervention, a philosophy of minimal intervention is the main guide of the conservation plan. The priority is the stabilization of the structure and the original materials. New materials must be compatible with the existing materials and priority is given to using materials that are locally available. Where previous modern repairs compromise the integrity of the original structure, they will be reviewed and assessed on a case-by-case basis for replacement. ค่ะหลักการว่าด้วยการอนุรักษ์นะคะข้อแรกก็คือต้องพยายามที่จะเข้าไปแทรกแซงกับตัวโบราณสถานให้น้อยที่สุดแล้วก็ข้อ2ก็คือให้ความจำเป็นความสำคัญลำดับแรกของการอนุรักษ์ก็คือการท
ทำให้ตัวโครงสร้างแล้วก็วัสดุดั้งเดิมของโบราณสถานมีความมั่นคงส่วนข้อ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการวัสดุที่นำมาใช้ใหม่จะต้องเข้ากับวัสดุเดิมที่มีอยู่แล้วแล้วก็พยายามใช้วัสดุที่หาได้ในท้องที่ส่วนข้อ 4 ก็เป็นเรื่องของการถ้าเกิดงานซ่อมในอดีตที่เป็นงานซ่อมสมัยใหม่นะคะมันลดทอนความเป็นเอกภาพของโครงสร้างเดิมแล้วก็อาจจะต้องมาทบทวนแล้วก็เปลี่ยนในตามแต่ละกรณีค่ะ At the base of all these 4 points, of course, and at the base of the intervention, there is the scientific support always. So before starting the project since 2015, really concretely the project, so being on site in 2015 has been done a general analysis campaign in Bachai. So for not only on C3, so for all the sites, all constituent material has been taken into consideration. So from brick, so the masonry, brick, stucco, wood, lacquer. We have glaze, some glaze on the wooden ceiling. We have paint layer from the wall painting inside the meru. We have lime wash in some areas on the site. All this has been analyzed. Let's say the general ether, the basic analysis has been done. Then the aim of the project is that for each meru, each different case, according to the need, further analysis are scheduled. ค่ะแล้วก็พื้นฐานของงานอนุรักษ์อย่างที่ทราบกันดีก็จะต้องมีการสนับสนุนทางด้านวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะเหมือนมาอ้างอิงก็ตั้งแต่เริ่มเข้ามาทำโครงการในปี 2558 นะคะก็ได้ทำการสำรวจวัดโดยรอบไม่ใช่แค่ที่เมรูหมายเลข 3 หมายเลข 4 หรือเรียงโคดก็คือโดยรอบวัดเลยแล้วก็ได้สำรวจวัสดุทั้งหมดที่เราพบในวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นอิฐปูนบ้านไม้พื้นผิวรักหรือว่าพื้นผิวชั้นสีบนภาพจิตรกรรมฝาผนังแล้วก็เป็นพื้นผิวน้ำปูนนะคะก็ได้ทำการวิเคราะห์วิจัยการวิเคราะห์ศึกษาทั้งหมดแล้วก็ในขั้นต้นว่าจะมีความจะเป็นอะไรบ้างจากนั้นก็ค่อยวางแผนการวิเคราะห์การศึกษาในขั้นต่อไปค่ะ All this analysis campaign is important, essential for us, for conservators, so to go ahead with the project to establish which kind of materials are compatible with the constituent materials, and so the choice of intervention material more suitable for the site. ค่ะก็งานศึกษาวิเคราะห์เหล่านี้ก็มีความสำคัญในแง่ที่ว่ามันจะช่วยในการตัดสินว่าเราควรจะใช้วัสดุแบบไหนที่จะเอามาซ่อมมาอนุรักษ์แล้วก็ควรใช้วิธีการแบบไหนที่ดีที่สุดในการอนุรักษ์วัดค่ะ And through this first analysis campaign, the step immediately after on site is testing the different possibility of methods that can solve the different problems. So from stabilization, cleaning, injection grouts. So the first phase of the project on site, on working site, was a long process of testing material, behavior of material on the site. All this has been done with the fine art department, conservator, census, and then approved by both the fine art department and WMF staff. ค่ะก็จัดช่วยของการทำความสะอาดการฉีดน้ำปูนการเสริมความมั่นคงแล้วก็ซึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือจากนักวิทยาศาสตร์ของทางกรมศิลปากรนะคะแล้วก็
สุดท้ายเนี่ยวิธีหรือว่าวัสดุเนี่ยเราก็ได้มาตกลงร่วมกันระหว่างทั้งทางกรมศิลปากรและทางโรงพยาบาลสันค่ะ So now here there are some photos of the condition of the surfaces and the masonry when we started the project, all the problems that you can see like biogrowth, detachment, cracks, masonry problem, big missing part of stucco surfaces, and there are also many architectonical elements completely disappeared, and so this is a little bit the general situation. นี่ก็คือเป็นสภาพของเมนที่วัดชัยวนารามก่อนเริ่มงานนะคะก็จะพบปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่สูญหายไปหรือว่าการผุกร่อนของพื้นผิวหรือว่าจะเป็นความเสียหายทางด้านองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมประมาณนี้ So this is after minimum intervention. One of the points of the philosophy of the intervention is that mainly after having decided and chosen the compatible material, the correct material for the surfaces, mainly the big work is to stabilize the original materials. So from the masonry to the stucco layer to the surface and so on. ก็เป็นภาพหลังจากที่เราทำการอนุรักษ์แล้วนะคะงานอนุรักษ์ตรงบริเวณนี้ที่เราทำงานหลักก็คือเป็นการเสริมความมั่นคงของวัสดุไม่ว่าจะเป็นงานอิฐหรือว่างานปูนผนังปูนฉาบนะคะแล้วก็โดยที่เราทำตามหลักการการอนุรักษ์ที่ว่าไปแล้วข้างต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์ให้น้อยที่สุดการแทรกแซงโบราณสถานให้น้อยที่สุดหรือว่าการเลือกใช้วัสดุที่เข้ากันได้กับวัสดุเดิมค่ะ So this is another part, and I would like also to add that although, for example, the traditional stucco technique is very well known in Thailand, anyway, for us, having the analysis of the stucco, having the analysis that define in a general way the proportion of the original stucco, the proportion, the ratio between sand, lime, etc. For us, it's very important to develop the correct mortars to be used on site. ค่ะก็พูดถึงว่าเทคนิคดั้งเดิมของงานปูนของเราก็ค่อนข้างโดดเด่นใช่ไหมคะแต่ว่าการอนุรักษ์ของเรานี่ก็คือเรื่องการที่จะเลือกใช้กำหนดสัดส่วนของส่วนประกอบในวัสดุที่เราเอามาอนุรักษ์ไม่ว่าจะเป็นปูนเป็นทรายก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะที่ต้องเลือกให้ถูกต้องค่ะ This is the Buddha image statue inside the Meru, how it has been, how it was at the beginning. Now we are in a phase where we have cleaned the lacquered surface, stabilized. This is still in the middle of the intervention. So the material and method selected for this project must be reversible or allow retractability of the structure surface in future intervention. This is a very important point. Scientific support is required to back up the ongoing site work. This will deepen the knowledge base regarding constituent materials, original construction, intervention material and methods, standard and practice, and must be supported by existing documentation as a minimum requirement before approving a particular choice. And methods must follow international standards, of course. ก็วัสดุและวิธีการอนุรักษ์ที่เราเลือกใช้กับโครงการนี้นะคะต้องเป็นสิ่งที่นำกลับไปสู่สภาพเดิมได้หรือว่าสามารถอนุรักษ์ได้อีกครั้งในอนาคตนะคะแล้วนอกจากนี้คือการสนับสนุนทางด้านวิทยาศาสตร์หรือการอ้างอิงทางด้านวิทยาศาสตร์ก็เป็นเรื่องสำคัญก็เป็นสิ่งสำคัญในงานของเราที่วัดนะคะก็คือสิ่งนี้มันจะช่วยขยายพื้นความรู้เกี่ยวกับวัสดุที่เราพบที่วัดไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่เราพบที่วัดหรือว่าโครงสร้างการก่อสร้างดั้งเดิมของวัดวิธีการและวัสดุในการอนุรักษ์ค่ะซึ่งวิธีการและวัสดุที่เรานำมาใช้อนุรักษ์ก็ต้องเป็น
เป็นไปตามมาตรฐานสากลมาตรฐานและหลักปฏิบัติของสากลแล้วก็ต้องมีการเก็บข้อมูลที่เป็นเหมือนเป็นคลังข้อมูลนะคะมาเป็นตัวซัพพอร์ตด้วยแล้วก็เพื่อเหมือนเป็นข้ออย่างหนึ่งที่ก่อนที่จะอนุมัติที่จะใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งค่ะ So priority is given to utilizing eco-friendly and non-harmful conservation products in intervention. Conservators here and scientists know how many materials used in conservation are very toxic and harmful for the environment, but first of all for the person or the people who work with that. แล้วก็ข้อทดลองอย่างหนึ่งก็คือที่เราจะต้องใช้วัสดุหรือวิธีการที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้งานนะคะเพราะว่าก็อย่างที่ทราบถ้าเป็นสารเคมีอะไรนี้ก็จะเป็นพิษแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ได้ค่ะ So this point, this 4 point, actually before starting the project in Dhana Dhanaram, and in general it's a good practice for all conservation projects, is this ITER. So we started with the documentation, so we had drawings, AutoCAD drawings and laser scan work to create an archive to have a full documentation of the site. Then an assessment, close analysis and vision and understanding of the condition of the surface, of the structure, of all the aspects concerning the historic building. Analysis, preliminary analysis campaign for all constituent material to be able to understand what we are working on and which are the main problems, deterioration problems. And then a testing campaign before starting the intervention. Testing campaign, as we said before, testing all the material on the site because beyond the analysis, beyond the scientific knowledge, we know also that the different environment change the behavior of the materials. So it's very important the test on site. ค่ะก็เป็นเหมือนการทำงาน4ข้อที่เราทำนะคะอย่างแรกก็คือเป็นการเก็บข้อมูลผ่านการทำการถ่ายภาพแบบเลเซอร์สแกนหรือว่าการวาดรูปแบบบนโปรแกรม AutoCAD นะคะแล้วก็อย่างที่2ก็จะเป็นการประเมินสภาพของวัสดุที่ในวัดที่เราพบนะคะแล้วก็อย่างที่3ก็จะเป็นการวิเคราะห์ของวัสดุต่างๆที่เรามีเราเพื่อเข้าใจปัญหาแล้วก็เลือกวิธีการที่ถูกต้องอย่างที่4ก็จะเป็นการทดสอบของวัสดุเช่นเดียวกันเพื่อหาวิธีการต่างๆว่าวิธีไหนจะดีที่สุดค่ะ Okay, here are some drawing, the kind of drawing that we carry on during the intervention. So we have assessment, we have the deterioration patterns, and then we have an intervention mapping. So the intervention mapping is also very detailed so that we can in the future go back and see where we put the mortar, where we did not, where we treated a specific area in a specific different way, for example. อันนี้ก็เป็นภาพวาดโปรแกรม AutoCAD นะคะก็จะมีเป็นภาพวาดก่อนปฏิบัติงานที่เป็นภาพลงตำแหน่งพื้นที่ที่เราพบความเสียหายทางด้านความเสื่อมสภาพของวัสดุว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ภาพหลังจากที่เราปฏิบัติงานแล้วว่าบริเวณไหนที่เราทำงานอะไรไปบ้างค่ะ So this is another detail with all the material divided. This is the interior. Sorry, it's not very clear in the photo.
This is the interior, so where we have the capital, accurate capitals, so all the material are taken into consideration, detailed. And here are some other photos of how we found the building, so some before and after intervention. ภาพก่อนหน้าก็เป็นภาพออโตแคดของภายในเมนูส่วนนี้ก็จะเป็นภาพของเมนูก่อนที่เราจะเริ่มทำงานค่ะ So and here is when we rise the scaffolding in Meru C3, and this is after